Hello everyone, welcome to our new vlog. Lamsogo jotono no chini kwtal video o. Tini ni video o hwnkhe chwng bazar hati khlai laimani, abono phunuknai, twma twma man chini bazar o, mwkhwtwng rok twma twma man, amo phunuknani bagwi. Hwnkhe chwng phung aisri sri no 6ta, 6:30 o hwnkhe no chini bazar chengo do. Mane local bazar ble na, hwnkhe o mwkhwtwng rok ni bagwi mainly chini borok rok je mwkhwtwng fresh fresh phalya do, tabo muya rok, onek jinis gandri wngkha, twma twma bo taibo o bolong ni mwkhwtwng rok ta, hwnkhe amo mana nanani hwnkhe chwng phung aisri sri no ma thango, hwnkhe chini bazar bo twma hinai 8ta, 8:30 o hwnkhe no paio, mane phung aisri sri chengo, hwnkhe dakti bo paio ta eyam hai, hwnkhe jeswk dakti thangwi mano mwkhwtwng aswkno kaham manai eyam hai se. Ao hwnkhe chwng tabo thanglai tongo bazar digi. Tabo chwng thangwi tongphuru khe watwi kisa thakma hai wng tongo ta. Haiphano si twma jani wngkha 1 week rok katwtwi wngna naikha Tripura o je watwi phaimani every day notification mang phaio. Dhalai district, Khowai district o kisa heavy rainfall wngnai, omo wngnai, watwi mang se phai tongo ta. Hwnkha nao nugwi mankha na chwng sokpaikha bazar o, ama bai ang. Hwnkha nailaiano twma twma mwkhwtwng tong. Hwnkha chwng oro swkang bathakha wakhum rok, ubri rokni manwi rok paithana ta. Twmani bagwi hwnkha ang wakhum paina muchungo, wakhum chikin te akha ta. Hwnkha kotor rok bo kanwi maya ang haino o khunjurni a bwlam block wngya jat hinwi haino kanani se chikin ma kha ta. Hwnkhe tabuk mwkhwtwngni digi thangwi tongo, moso rok ama nai tongo, bomo hamnai, bomo paima chano hinwi ta. Hwnkhe soi sana thangkha hwnkhe tinini bazar aswk chini borok rokno no nukya, mane tongo haiphano o je phalnai rok ta, tabuk o jungle ni sabji rok tubuya diba chini borok rok Molsom rok tai Debbarma rok tubu ta, haiphano tini khe aswk borok bwswk phai manlaiya, muya bo kaisa phano se maya. Hwnkhe watwi ni bagwi no phai manlaiya na ta. Hwnkhe chwng ar pore berman paina thanglaikha. Hwnkhe chwng omo hai berman chikin chikin twma hwn bumung ang siya do aswk. Haiphano omo hai chikin chikin no mang chwng chalai ta, agini simi chai phai hwnkhe amoni bagwi mui rok bo omo mang do. Baksa jaga ang je nukmani Ambassa rok hwnkhe borok kisa o berman kotor kotor jat mang chalai ta. Hwnkhe chwng khe o chikin chikin no mang chao mui rok rio ta. Oi bas wngkha hwnkhe ba omo no thaojak laio. Eyam hai ta. Hwnkhe yang hwnkhe aa rok phalo, mangso rok phalo, hwnkhe baba balokha samani, mane pun bahan chana muchungmani ta, hwnkhe amoni bagwi tini khe pun bahan bo pailaikha kisa, hwnkhe je nangmani romdi alu, piyaj, thao botol rok pailaikha ta, hwnkhe nai mankha na nao je bazar khlaite khlaite watwi se ekbare mar khe phai rikha. Amai mang sing su ta watwi bai mang si kisa thago taisa phaio, kisa thago taisa phaio. Hwnkhe every time nokha bo kosom, o akaikha saltung rok nukna muchungkha, ri rok bo sujakya balokha. Hwnkhe ko naidi nogo sokpai chwng diborni mai misi songna chengkha chwng. O twgo hwnkhe twma hinai berman bwtwi khlaio, hwnkhe omo hwnkhe chwng je mutton paimani ang marinate khlai ton ta, oro risun, piyaj, bebak dului risun, haseng, moso, eyam hai rok khe marinate khlai mani tangkha, omo khe alu, alu kotor kotor khe chwng thaojak lai hinwi alu kotor kotor khe rilainani. Hwnkhe tabuk ang songwi tongo, ang kisa kisa se nasu aswk full khe nai manlaiya twmani bagwi hwnkhe bahai khe nanai na, ja kaisa bai le nai maya, ang saichung se video bo nao hwnkhe ba. Hwnkhe ko naidi ama khunjur phwi rinani bagwi berman bwtwi o. Hwnkhe songwi tongo. Hwnkhe o berman bwtwi o chwng aa bo rio. Do hwnkhe aa berman bwtwi hinwi ta chwng kha. Hwnkhe especially o mui twma phung aisri sri chanani hwnkhe thaomani mar aswk khe thaojak lai chwng. Kaham khe songwi rikha ama. Bo khe berman bwtwi songo, ang khe aa mutton songnai hinwi tayari khlaijak ta. Hwnkhe swkang a alu no kaham khe baja kwchak kwchak khe khlaigra kha. Ar pore je mutton marinate wngjak ya da, amono ar pore songnai ta. Hwnkhe ulo kha alu ri rinai montwi montwi o khe eyam hai jat kha songnai. Nano soi sawan do, songte songte je bahai motoma wngwi tongkha ta. Tamani bagwi hinkha o mutton marinate khlaijak ble na. Hinkha aswk motom kha, aswk motom kha, tamo sasinai hinwi. Hinkhe omo hinkhe chini open ganti. Chwng bol bai no songlaio, thapa o no songlaio, tamani bagwi hinkhe available ble chini aro bol rok. Tamani bagwi hinkhe rubber bedek bo kaham khe manthogo chini rubber bagano no. Hinkhe rubber bedek bai hor saunani bwswk aram, daktino hor wngo ta, hinkhe amoni bagwi chwng bol bai no tai mai mui bol bai hor bai hinkhe taibo thokkugo ta. Hinkhe amoni bagwi chwng oro no songlai je mansa. Hinkhe arpore ama oko khum rok saplai lai tongo, line line kha, tabuk to jabra rok dakti se toro, omo hai season rok wngkha, hinkhe amoni bagwi kaham khe o gate bwskangni rok no line line khe rai tong ta ama. Hinkhe watwi phai paikha hinkhe jabra rok, khum rok clear khe nukjago camera o, especially da taibo. Tamoni bagwi hinkhe watwi bo phaitrwk, tai amhai khe naithokma wngwi tongo ta khum rok. Hinkhe tini ni video aswk no wngswtwng. Please do like and subscribe to our channel. Thank you so much.